1971-нчи йылда мени шунда Ишартагъа лесничий этип йиберди. Лесхоздан. Лесхозну директору. Шо заман лесничество кёп, кёп осал, осал эди. Шуну бир азгъына гётер, шуну бир азгъына ёлгъа салмасанг бажарылмай деп. Гелдим мен шунда. Ишартагъа гелип, иш юрюндюм. Бир сама рабочий ёкъ. Бир затыны пакары ёкъ. Бир къаравулчу да бар эди, Арсанали Сепиев деп, алдынгъы агъач къаравулчуну иниси менде бар эди. Агъач къаравулчу бар. Техник бар эди бир дагъы, къарнайлы. О заман основной шунда лап чингде башлап ишчи халкъ болмаса, ишни юрютюп болмай. Кёп терек салма тюше эди. Талалагъа терек салма тюше эди. Рабочий болмаса, о терекни салмагъа, къуллукъ этмеге бажарылагъан зат тюгюл эди. Шо Арсаналиге чакъырып айтдым: «Арсанали, шунда адамлар ишлемеге гелмесми экен, тийишли гьакъын да берип, пачалыкъ гёрсетеген гьакъын да берсек», — деп. Арсанали айтды магъа: «Али, гелер, — деди. — Гьалиден окъ да адамлар сёйлей, — деди. — Сени атанг кёп яхшы таный бизин халкъ, — деди. — Сени атанг да лесхозда ишлейгенде кёп рагьмулу адам деп айтып, гьалиде унутмай сени атанг этген затланы», — деп айтды. «Шу сени атанга инанып, сен де шогъар ошайдыр деп айтып, ёравлары бар шуланы, — деди. — Шогъар кюрчюленип айтайым сюемен сагъа». «Айт», — дедим бугъар. Гелди рабочийлер. Булагъа айтдым мен: «Нечакъы бересиз?» — деди. Ну, гьали мунда яшырма зат ёкъ. Мен айтдым: «Гьукумат береген бир гюнгю норманы сиз толтуруп болмайгъанны мен билемен, — дедим. — Топуракъ къатты, бу саган йимик ерлер, терек нечесе йыллар, 2-3 йыл гетген, огъар тюбюне каздырма тюше. Сиз мен айтагъан затны этсегиз, бир гюн сиз уьч норманы толтургъан деп язарман сизге», — дедим. «Тек казаны урагъанда яхшы кюйде къазып урарсыз. Гелген гиши де магъа да айып тиймейген кюйде, сизге де айып болмайгъан кюйде. Бир керен каза урсагъыз къазып, шо хыйлы замангъа чёп гелмежек», — деди. «Мен шо заман язарман, уьч керен каза ургъан сен». «Шолай этейик, — дедим булагъа. — Тек сизин алдатма сюймеймен. Алдатмагъа сюймеймен». Гелди булар. Мешаду деген къатынны Тёбенги Ишартыдан бригадир этип айырдыкъ. Конторубуз Оьрдеги Ишарты деди. Шо къатындан таба да халкъны ишге де чыгъарып, мен шолагъа айтгъан сёзюмде де табулуп, гюнюне о заманда гюнюне оланы яхшы акъча чыгъа эди. Нечик де адамлар рази болагъан кюйде харж чыгъардым. Гюнюне рази болагъан кюйде акъча чыгъардым. Мен берген, оьзлер талап этеген затны шолагъа язып, айны ахырында булагъа акъча чыкъды. Айны ахырында къолуна акъчаны, айтгъан акъчаны алгъанда, ишлемейгенлер де, биз де гелебиз ишлемеге деп, бригадабыз эки керен артды. Къысгъача айтагъанда, 71-нчи йыл гелдим мен шунда. 72-нчи йылда сентябрь айда гетдим. Лесхозда терек салгъынча алдын, алдындагъы йыл проектлер эте. Бу миналагъа, строительствогъа этегенде йимик, шу терек салагъан талагъа проектлер эте. 71-нчи йыл проект этдим шу ерге къоз терек салмакъ. Бу ерни аты Мукула. Мукула деп айта шу. Шу бой бар, шунда макиден уруп, гюзде топуракъны да сюрюп, 9 гектар ер бар шу ерде. Муну биз терек салгъанда, яхшы базыкъ, гьукумат гёрсетеген багъаналар бола. «Остолбили вы или нет?» деп сорай эди бизге эту площадь. Огъар да бек тергев бере. Терек салдыкъ 72-нчи йылда язбашда. Бары да къоз терек, плантация ореха грецкого деп гьисаплана шу. Арасы тереклени, бир терекден бир терекге арасы, муна оьзюгюз де гёрюп турасыз, 6 метр бар. Муна гёрюне. Къарав болгъан буса, сиз гёреген кюйде болмас эди. Дагъы да тизив болур эди. Мен шунда 72-нчи йылда сентябрь айда лесхозгъа чыгъарды мени главный инженер этип. Шондан сонг иш, хыйлы йыллар юрюдюм мунда, къарадым. Яман тюгюл эди терек. Бир йыл къыш гючлю сувукълар болду. Гючлю сувукълар болгъанда, бу 10 йылдан 10 йылгъа лесхозгъа, лесоустроительный партия деп, 10 йылгъа план, нечик юрютгенбиз хозяйствону, багьа бере, гележек 10 йылгъа план къуруп бере. Воронежден гелди шолар. Партия лесоустроитель. Олар, мен отпускада эдим, эшитдим, олар плантация бузлагъан тереклери, списать этген. Отпускадан къайтгъанда айтдым булагъа: «Мен къол салмайман сизин материалгъа», — деп. «Неге?» — деди булар. «Шо плантацияны сувукъ уруп, гележекде тораймажакъ деп айтып, списать этген деп айтасыз», — деди. «Этгенбиз, ондан пайда ёкъ», — деди. Яшавда гёргенмен, къоз тереклер, уллу, бийик къоз тереклер де бузлай. Тек арадан бираз, бир йыл гетгенде, шолар бары да аста-аста ерине янгыра. Мен шо да янгыражакъ дедим. Булар инанмай эди, сонг мен айтдым булагъа: «Алайса, сиз айыплы болмайгъан кюйде мен сизге язып берейим. Оьзюмню бойнума аламан шо янгыражакълыгъын, списать этме тарыкъ тюгюл», — дедим. Шо заман рази болду шолар, къалды. Шолай къалгъан къоз плантация. 9 гектар ер бар шунда. Къуллукъ этилинмеген. Мен ишлейгенде шу салынды. Менден сонг емиш береген болду. Муна гьали де емиш бере. 72-нчи йылдан бери ягъына гетген хыйлы йыллар. Бир гюн лакъыр этебиз Атлан авулда. Атлан авулда бизин яшны къайынларындабыз. Оланы къайнатасыны иниси автобусда ишлей, Пайзутдин деп. Шо айтды магъа: «Али агъай, сен салгъан плантацияны къозуна ат ялманлар чыбырыв болуп тура, ёлну къыркъып чыгъа ат ялманлар», — деди. Шо эсимде къалып, гетген йылдан берли бар эди шунда мурадым, барып къарар эдик шо ат ялманлагъа да, терекге де къарар эдим барып деп. Муна бугюн Аллагьу Таала насип этип гелгенбиз. Шуну булан бирдагъы затны белгили этме болабыз. Терек деп айтагъан зат бир гюнню масъаласы тюгюл. Айрокъда узакъ яшайгъан тайпа терекни салсанг, къоз терек 300 йыл оьмюрю къоз терекни. Эмен терекни 500 йыл оьмюрю. Самшит, тис деп бар. Оланыки дазусузлукъ айтгъан учун да инанмайгъан кюй. Бугюн мен чакъыраман ёлдашларымны да, жагьиллени, яшланы, ишколада охуйгъанланы, барын да чакъыраман. Гьеч амал болса, терек салыгъыз. Сиз салгъан терек унутулмажакъ. Сиз салгъан терекни салкъынына, емишин ашар, салкъынына олтурар. Не чакъы не буса да эсде къала, айтар: «Ола, шу палан гиши салгъан эди шу терекни», — деп айтып. Мен шулай бир дагъы къошум этмеге сюемен чакъырывума. Бизин Буйнакский районну алып къойсакъ да, муна оьзю Ишарту юрт. Юртну тыгъырыкъларында, эркин ерлеринде, межит алларда терек ёкъ. Андан сонг алайыкъ Эрпелини, сонг алайыкъ Къазанышны. Къазанышны, къайсын алсанг да бизин юртланы. Биринде де сиз магъа айтып болмайсыз: «Ола, шо палан еринде шулай терек бар». Терек культура ёкъ. Шунча йыл алдын салгъан терек бар деп айтып, ёкъ. Гелигиз, ёлдашлар, оьзюбюз оьзюбюзню юртларыбызны, гележекде яшлар биз этген ишден сукъланагъан этейик, сукъланагъан ишлер этейик деп чакъыраман.